Government of Tripura bai mandate rwui rijak 48 Kokborok Day no celebrate ma khainai hinwi every block o rohorjakmani. Formalities ni bagwi simi celebrate khaiyaui Kokborok official language no importance rwui bwkha bai chwng bwskango program no ma khainai. Tamni hwnkhe 48 year kaui tongo recognition manmani state government ni wngkha. Phiyaba tabuk o lightly khe nakha hwnkhe obono tabuk o important riya hwnkhe where are we heading? Chwng biyang thangwi tong, chini direction biyang o? Nogo program khailaio, Durga Puja khailaio, kwbangma tiyar khailaio. A jaga o joto resources phnangwi rwo. Government programs khe government rok resources phnango, manpower tubui phaio. Phiya je jaga o nini identity, nini roots, nini culture, obono promote khainai, obono connect khainai, obono communicate khainai, obo hai kaisa recognition salno chwng bwskango bahai khe naithok mwchang khai talangnai, chwng abo most priority rwui sakthai samung ma khainai. Language emon kaisa sensitive topic, emon kaisa issue achaiwi mano, eba khe jwngjal phnangwi mano. Kwbangma debates, kwbangma kok pherlaimung system o tongwi mano, department o salai mano. Hapang bo kwbangma obo hai sajagwi bo tongo. Phiyaba Kokborokno bahai khe develop khainai, script ni debate abo salsa overcome wngnai, ang abo aswk jora tei ang guarantee ri mano. Phiyaba beforehand nini script develop wngya sini nwng Kokborokno bahai khe develop khainai, nwng bahai khe Kokborokno phuarwi talangnai, nwng Kokborokno bahai khe bwskang kuchuk beremo taibo talangnai, abo uansuknani se chini tabuk samung. Ang bagwino block ni jara authority tongnai, jara block ni members ni hoite suru khaiwi, jara block ni administrative level o samung khai tongnai, organizing o jara tongnai, borok ni thani ang koimung, we should never repeat the mistake again. Kwbangma jwngjal khai mano, hoito baksa borok Kokborokno lightly nai mano. Phiya Tripura ni official language hinwi hwnjagwi tongmani, obono sak nangya khai tong hwnkhe chini state bui bai nungjaknai. Chini language no chwng borom ma rinai, chini language no with pride and dignity chwng represent ma khainai. Mumbai ni borok, Delhi ni borok phai Kokborok no promote khaiglak. Tripura ni borok hani bwsa Kokborok no promote ma khainai. You have to promote your language, you have to promote your culture, you have to promote your tradition. Phatar hani borok phai chwngno promote khaiglak. Norok ni thani obono ani koimung. Next ni program naithok wngthung, mwchang wngthung. Tai chini Kokborok, amani kok, Kokborok, sawi bo khwnathok. Hai.